Hi guys. Fundo yako kamba itaimveni kai kuma fundo hii ndiona kuti inatheka ku Russia. Ntaina yake ku Russia amafuna kumanga bridge. Amafuna kumanga njanje. Kuma be resources makangara majebela kumaka kumbali kuza ndikuwa kwalibira ntchito kuma anagwisa ntchito anthu amundende kongoza kuona kuti amene amalizeyo mukamaliza iyi ndikuti mutakutuluka like no pay koma no mutuluka kwatenga anthu akundendacha kwagwiritsa ntchito mukagwiritsa ntchito ndikuwauza kuti malipiro ake ndi mutuluka chifukwa sikuti kundende kuja ndikuwakoma kukhale ayi kumangotayisa nthawi. It's like prison and the prison nkaidi basi. Nde sometimes kuyuza strategy imeneyo inathandiza ku Russia kuti yakhaine njanje and maybe it might help. Zinthu zambiri sikuti bwezi kufunika chanchane ayi koma no bwezi kutheka ndithu. Guys, thank you so much. Nde tiona kuti fundo zake zikuti bwanji. Wawa idea ina ya dziko iyi yomwe maiko ena anthu amapanga kale including ku America. Idea imeneyi ndiyogwiritsa ntchito akaidi amene ali mundende zathu kuti azithandiza kupanga manufacture kapena kupanga produce zinthu. Ndiye mmamanga factory yaikulu muimanga kaya kulilongwe kuja factory yaikulu kapena factory yaikulu muimanga ku Blantyre kuja yabwino. Let's say factory yoti izipanga magarments, izipanga zovala zosiyana-siyana, which means kupanga nsalu ndiponso kusoka, ndikupanga process. Nde factory imeneyi malo molemba anthu kuti mudze alipira masalary, full salaries, imapanga deal ndi ma prison. Nde prison kuja kumakhala anthu onena kuti ali ndi ma sentences yawo oyenera kumakagwira ntchito labor. Amene aja amasainirana ndi prison. Prison imatenga basi daily mamawa kasiya ku factory kuja. Anthu 2000 ali ma factory muja kugwira ntchito, chakudya chawo bwinobwino agwira ntchito siku lonse. Anthu onse aja muzi apasa kasalale koma kasalale kawo sangakatenge pamene pasakatenga tsiku lomwe akutuluka kuntende. Salary yawo sikhala ya full yayi. Anthu apa ufulu amayenera kuwalipira salary ya full. Awa ndioti akupanga service sentence ili ngati party yopanga service sentence yawo. Enda anthu akundende ambiri amalolera zimezi ndipo amafuna kusiyana kuti azingokhala mundende muja the whole day. Amafuna apite kumalonga ku factory kuja zikagwira ntchito kumene kuja. Mazulu abwerera akagone koma kasalary kawo muzi asungikira malingana ndi ntchito, muli ndi list yawo aliyesa amene akugwira ntchito. Tsiku lomwe sentence yawo yamaliza kufuna azituluka mutha kuwapatsa kasakandalama kawo kaja. Iwo ajapeza kokayambira akamatuluka kundende akupeza kokayambira komanso aphunziraso ntchito. Akafuna athaso kupita ku factory komwe kuja ndi kukafusira ntchito ono kuti agwire ngati mfulu popeza amazidziwa kale. Zimene zimachitika. Nde muganizire ku Malawi kuja garment making factory izipanga ma uniform onse a police, ma uniform onse a asilikali, ma uniform onse a ogwira ntchito zipatala za boma, kaya manesi, ma doctor, ma uniform onse anthu okolopa kaya machani izipanga produce. Mugazi wati factory imenga khala ikulu bwa. Muganizo kuti ingamapange ndalama zingati. Ingati severe ndalama zingati zimene timaononga poyitanitsa zizovala za anthu kuchokera kunja. Chifukwa tizovala timayitanisa kuchokera kunja. Ma uniform akupangidwa ndithu kuchokera kunja kumayitanisa ma uniform anthu ogwira ntchito za boma. Watch this video. I'm attaching this video. Watch. This is El Salvador. Watch. Every single person you see right here are prisoners here inside of El Salvador, but they're now being used to help rebuild and reshape the entire country. Each person you see right now here has a sewing machine, and they are making the clothes for schools, hospitals, and for they themselves
all the clothes that they're wearing right now have been made here inside this factory. There are over 2,000 people here inside of this factory right now. And all of these prisoners, every single day they work here inside this factory, 2 days is taken off of their sentence. So that means if they're supposed to serve 4 years, they can technically serve only 2 years if they work inside this factory every single day, helping reduce the time of these people's sentences and also helping build up the country as well. They have 3 shifts of 2,000 people, so 24/7 this factory is running each and every single day with over 6,000 prisoners working inside of this factory. You do not see any distractions, any cell phones, any music, any TVs. All of these prisoners are just working here inside of El Salvador. 24/7. There's 2,000 people inside of this factory. These people are on a shift for 8 hours, and then the next shift comes in 24/7. This place is operating.